Peue mantong nyang tanyoe peugah, tapeugah juga karena digerakkan oleh iman. Meunyoe iman nyang menggerakkannya, tak ada yang rugi. Hana nyang teuboh, hana nyang sia-sia. Mamandum jeuet keu taat, mamandum jeuet keu ibadat. Lam WC taduek, lam WC ibadat. Meunyoe peugerak kon iman, lam meuseujid jeuet taéh dan jeuet keu taat. Tatamong dalam WC, tatamong deungon tamé iman. Maka deuh dalam até tanyoe nyang menggerakkan tanyoe sehingga troh keunan Allah, kon teunaga tanyoe. Maka alhamdulillah, watée troh keunan taduek, iteubiet kotoran nyang na bak geutanyoe nyang menyakitkan badan. Óh watée iteubiet, barô seunang, barô puas, barô teurasa mangat. Iteubiet nyan juga karena nikmat daripada Allah. Allah nyang peuteubiet, meuhana iteubiet. Karena nyan oleh Rasulullah geupeuingat tanyoe. Watée tateubiet dari WC, geubaca doa. "Alhamdulillahilladzi adzhaba anni adza wa afani." Keupeue geubaca nyan? Teuingat até. Kon iteubiet gara-gara geutanyoe tran. Meunyoe hana geupeuteubiet lé Allah, taran beuhék hana iteubiet. Maka dikala geuduek dalam WC, rasa syukur kepada Allah amat tinggi. Teungoh geuduek dalam WC, teungoh geuibadat. Tapi meunyoe kon deungon iman, lam meuseujid jeuet taduek. Lam meuseujid jeuet taéh, hana nilai taat, hana nilai ibadat. Karena nyang deuh droe kon Allah. Hadirin mi dan ayah, iman nyang kana di dalam dada tanyoe sering hana geutanyoe fungsikan. Hana geutanyoe fungsikan. Hana tapakai iman nyan. Andainya tapakai, hana nyang geutanyoe peubuet nyang teuboh. Taduek tapajoh makanan. Andainya taduek taingat makanan nyang tapajoh. Siuroe dumna tapasoe makanan dalam tuboh. Dumna. Sikir siuroe na tapasoe meu-2 kilo dalam badan teuh, makanan dan minuman. Kemudian iteubiet ladôm, taruhlah iteubiet sikilo teungoh, tinggai 5 on. Meunyoe siuroe tinggai 5 on, 10 uroe 5 kilo. Meunyoe 10 uroe 5 kilo sibuleuen, 15 kilo. Meunyoe sibuleuen 15 kilo, 10 buleuen, 150 kilo. Padum ploh-ploh thon teusapo ka taudeb. Dumna ka geuhon teuh, meuton geuhon teuh. Tapi na dumnan geuhon tanyoe hana. Coba taduek taingat ho geuhon nyan ka. Siapakah yang menghilangkan berat itu? Bukankah Allah yang Maha Kuasa yang mampu, laén han? Andainya taduek tareunungkan, siuroe bebe na cak tapasoe lam badan teuh. Taruhlah tinggai siuroe bebe noe mantong jeuet, bebe boh pineung. Meunyoe siuroe tinggai bebe boh pineung sibuleuen, ubé boh u, sithon, 10 thon, 20 thon, saboh meuseujid lhée teuleupah taduek. Bebe raya ka badan ureuëng, tapi ho raya nyan na lom. Soe nyang peugadôh? Na teuingat watée taduek tapajoh makanan? Ingatkah nyang demikian? Nyan kheueh sabab oleh Rasulullah geuyue baca doa, supaya nyak teuingat até. Nyan sabab geuyue baca doa. Nyak teuingat até. Lheueh tapajoh bu tabaca, "Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana." Keupeue nyak teuingat até? Allah nyang bi. Allah nyang peugöt, Allah nyang peuteubiet, Allah nyang peugadôh geuhon, Allah nyang peugadôh raya. Sehingga badan tanyoe deungon mudah bergerak, hana raya that, hana geuhon that. Padahai tapasoe cukôp jai. Meunyoe tatimang ka meuton, tapasoe cukôp raya ka. Meunyoe tapasoe ka ubé-bé rumoh. Tapi hana tanyan. Pernahkah hati ingat? Na troh keunan teuingat teuh? Deungon jujur, kiban tajaweueb. Na teuingat teuh? Hana. Meunyoe meunan iman nyang kana di dalam dada fungsinya kurang. Nyoe nyang peureulée taduek taingat, bagaimanakah caranya iman nyang kana di dalam até tanyoe dapat bersinar, Dapat menggerakkan jaroe, digerakkan gaki, digerakkan mata, digerakkan telinga. Supaya nyak troh keunan, beuna ileumèe iman. Óh lheueh kana ileumèe iman, laksanakan lagèe nyang geuyue, lagèe nyang geuseubut dalam Quran, "Wa fil ardi ayatul lil muqinin, wa fi anfusikum afala tubsirun." Duek pike, nyak troh até keupada Allah tiap saat, tiap waktu.